Bye-bye, bro. Bye-bye, guys. Update sa Langa Beach. Guys, ang hiyani Diyan guys, dapat. guys. Hidden Cross Resort. Diyan to subong. Hidden Beach Resort. Anong kinalain? Diyan. Ato galing. Hindi ka makadto. Hoy, bye-bye. Pauna pa, timok na mo now. Dali na. Tapahiden. Destination, Encantadia. Noy! Mapaportal pa ta. yun? Nawa, tara. Bye-bye. Oh, may doon dyan. Diyan ka lang yan. Ano tamon? Sinunod na tayo ang mga exercise back in. Ayan ba? Kaya na isulod na para hindi makunong lamig na. Nakamuli kong doktor. Aking gintasig may dako nun. Doktor ba yan? Bayad leog. Bayad. Bayad ya leog. Bayad nyo sa tipong. Kaya brito kay Nini. Wow! Wow! Astig! Ang ano Kahit sa Bumper Road eh. Ah, balik nila. Kaya likod. Tagwada. Ako bilang na picturean. Ano ba? Ano to kuno? Mag-juju. How did you know? Because Knowledge is virtue. How did you know? Because INC is the best bus. You want piece up? You want piece? You want piece? that's bad. I already teach you that violence is bad. Explain me what explain. You're hurting the earth. I came from the moon. No, Weh. you came from nanay. Oh. What? That's bad. Hey, that's bad. Hey! What the dog? Hey, look at the trees. Pati Miguel, joke ka na. May balon ko. Ako lang nakapatila ko. The first, the mob. Law. Ah! Ano tayo? Sibaw mo lang muna ni Miguel. The first, nagulag. Dahil ka, bro. Nga do ka buhat si mo tulokong gamot kung ka muna. Guys, ano to? Dapat pala ba? Kasi guys, ano to ni? For real. Guys, ano? Right? Yuck! Oh, the mob. Ay, kubang ganun kami. Nagkabuot. Muna. Muna. Stop! Pukirat. Wag ka. Don't leave. Stop!
Tumili ka na yan, guys. Yo! Kagitaw. Pahimlat na rin. Do! Para do ka mo ah. Wala ka man yun sa gabi. Dupi-dupi. Kita nyo na ito kapag lang. Sa harap ng kita mo na ako pinakagwapa din. Wow! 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 Bayad ka, bayad ka lang. O ano ang tawag sa langka? Prutas. Wow! Salamin na may TikTok na. You is you! Salamin. Ta-ta-ta. Kakantang sumputa pa ako. Ay, sakto man! Wala sa! You hug mommy para ka magtaw. Wow! Wow! Basta asya kanya dyan. May dos kayo. Malusin mo. Wow! Dos? Ano? Diba? Dos? Diba? I got dos.